Hola, ¿qué tal? Mi nombre es César. Bienvenidos a la vitrina. El día de hoy abriremos dos personajes de Masters Origins. Aquí tenemos a Fisto y a Merman. Como ven, poco a poco ha crecido la colección. Atrás ya tenemos de fondo el castillo Grayskull y pues estas dos figuras más. El tema de conseguirlos sí es un poco complicado porque se acaban rápido y aparte su distribución ha sido muy escasa, entonces no los encontramos no es muy común encontrarlos, y pues aparte cuando llegan pues sí se venden muy bien, ya que son tienen una demanda muy alta pues. Pero pues ahí vamos poco a poco creciendo la colección. Les digo, en el caso de Skeletor y Tila las conseguí en un Bodega Aurrerá. Entonces fue un poco... La verdad me las encontré de sorpresa, no pensé que fueran a llegar ahí, pero a un muy buen precio, la verdad, muy buen precio. Y Sorceress me la encontré, bueno, obviamente con el castillo, me la encontré en un Chedraui. Entonces, pues igual la compré. Entonces poquito a poquito va creciendo la colección. Ya estamos por conseguir a Pantor. Y el que sí he visto mucho es el Jet Sled. Ese donde viene el príncipe Adam. Pero ese todavía no me he animado a comprarlo. Algo que me gusta mucho de esta franquicia en general, de los Masters, es que pues cada figura, cada personaje tiene su propia esencia. Y bueno, sin más, entonces vamos a abrir a Fisto. Fisto viene con un cómic, el mismo que trae Merman, es el mismo porque son de la misma oleada, de la misma wave. Y pues aquí podemos ver un poco rápidamente el empaque. Te dice que te incluye un cómic. Anterior, bueno, los de las wave pasadas decían poder retro y todo eso, pero estos ya cambian un poco. Aquí podemos ver una ilustración muy padre, la verdad. Las ilustraciones que están en la parte trasera de las tarjetas son muy buenas. Y aquí podemos ver otras figuras que vienen dentro de la misma serie, de la misma oleada. Entonces aquí podemos ver a Fisto, a He-Man, a Faker y bueno, Skeletor y Merman. Este Skeletor y este He-Man son diferentes porque traen otro tipo de cabeza, la moldura es distinta. Si pueden observar, pues tiene los gestos, tiene la boca abierta y la cara es diferente, y el Skeletor que viene en esta serie pues tiene la boca cerrada, a pesar de que es similar. De hecho, ese sí me lo encontré, pero pues no se me hizo tan necesario comprarlo porque tienen la misma... De hecho, traen los mismos accesorios, los mismos colores, o sea, no varía más que la cabeza. Un dato muy chido pues es que imagínense, estas figuras gustaron hace 30 años. O sea, los niños de ese entonces, de los 80s, eran figuras muy buenas, muy pedidas, porque pues tuvieron un gran éxito en esos tiempos. Y ahorita que regresan muy similares a las antiguas, pues vuelven a tener el mismo éxito con la gente que en ese tiempo coleccionó las figuras vintage. Y algo, lo padre de esto es que no solamente está atrayendo a los coleccionistas que recuerdan las figuras que tuvieron en ese entonces cuando eran niños, sino que también están atrapando también a nuevas generaciones. Por el mismo motivo de que son figuras muy llamativas y de buen tamaño, son muy jugables, pues están atrayendo a nuevas generaciones. Eso quiere decir que vamos a tener pues coleccionistas para más tiempo. Y pues bueno, vamos a abrirlo sin mucha este sí cuesta un poquito más de trabajo.
Algo que sí me gustaría conservar de estas cajas son pues las tarjetas, bueno, las pinturas de acá atrás se me hacen muy buenas, se me hacen muy coleccionables también. Pues ya de ahí de la caja pues ya no hay tanto como más, ¿no? Todos son iguales a este mismo modelo, pero sí la parte trasera sí se me hace muy interesante, ya que cada personaje tiene una distinta. Entonces, pues, sí, al menos a mí sí me gustaría coleccionar esas figuras. Pues bueno, aquí tenemos el cómic, viene con una tarjeta más. El cómic se llama Sucker Punch y pues también es sabido que los cómics de Latinoamérica pues no traen diálogos, no traen texto, es pura imagen. Entonces pues ya cada quien puede interpretar la historia como le parezca. Y son cómics cortos, no tienen no tienen muchas páginas. Pero pues aquí por lo que podemos ver pues es que Fisto se encuentra con He-Man, tienen una batalla y pues resulta que He-Man no es He-Man sino es Faker. Aquí podemos ver que al golpearlo pues deja ver su color azul y aquí vemos a Faker con Merman y Evelyn y todo el montón de Fakers que tiene Skeletor. Bueno, pasamos a la figura y aquí la tenemos, aquí atrás y en lo que nos peleamos con la caja y aquí podemos ver a Fisto. Es una figura muy padre, les digo, o sea, me gusta mucho el movimiento, las articulaciones que tiene. Todo, o sea, todo se mueve. Está muy bien. Aquí se ve un poco reseco el plástico. No sé si pueden alcanzar a verlo. Aquí se ve un poquito reseco, como que se les acabó. Están resecos de este lado. No sé a qué se deba. No sé si puedan ver cómo se ven. Como cuarteado, como agrietado el plástico. Pues igual observamos unos pequeños detallitos ahí de pintura, pero en general son figuras muy buenas, muy buenas, muy fáciles de sostenerse. Bueno, ya después de pelearnos un ratito con la envoltura de la espada, aquí la tenemos y se la podemos colocar a Fisto. Este cartón lo podemos poner en otro lado. Y aquí tenemos a Fisto. Y bueno, seguimos rápidamente con Merman. El empaque es exactamente igual. Y como les digo, lo que cambia pues son el arte que tiene acá atrás. Aquí vemos a Merman contra Teela. Y pues las figuras que tiene aquí son las mismas, nada más te menciona pues los movimientos de la figura y los accesorios, ¿no? Pero de ahí en fuera es muy similar. Entonces pues vámonos rápido con Merman. Sí, rápido. Les digo, el cómic es exactamente igual, no hay nada distinto, de hecho, pues pueden ver el final, es exactamente lo mismo. Y creo que ese no trae tarjeta. Esta etiqueta de la caja, pues esta no la podemos despegar, esta ahí se queda. Y aquí tiene su espada, hasta ahorita la quitamos. Y aquí vamos a liberar a Merman. Tenemos la basurilla por acá.
las ligas las quitamos. Aquí tenemos a Merman. Tiene muchas cosas similares a las de Skeletor. Por ejemplo, aquí si los comparamos, tienen la misma pechera en la parte trasera, o sea, es exactamente igual, pero pues obviamente varía la parte frontal y superior, ¿no? Esa sí es distinta. El cinturón también cambia y las botas tienen diferente moldura. Esto es algo muy padre porque, digamos, en las piernas sí tienen distintas molduras, sin embargo los pies son los mismos, pero esos detalles se aprecian. Por ejemplo, igual en las manos igual, o los antebrazos son diferentes, son otra moldura, pues. Y eso es algo muy padre. Aquí tenemos a Merman. Este Merman no es el primero que ha salido de Origins. El primero que salió es distinto en la cara y no trae, si no me equivoco, no recuerdo si los pies o los guantes. No recuerdo qué es lo que no tiene el Merman, que es distinto, pero la cara sí cambia. Esa es diferente. Y bueno, aquí tenemos la espada de Merman. Gruesilla que la de Fisto. Y aquí tiene las dos figuras, Merman y Fisto.